Saluton, kaj bonvenon al nova eldono de legado el mia verkaro. Mi estas Johan, kaj en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri nerdo. Amrakonto el 11 ĉapitroj, laŭtlegita en 10 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la kvinan parton. Sinjorino venas en la ludon. Je la fino de la duobla leciono, kiun sekvis la tagmanĝo, preskaŭ ĉiuj en la kurso volis interŝanĝi kelkajn vortojn kun la nova kursano. Do daŭris iom da tempo ĝis Johano estis la lasta, kiu venis en la enirejon de la lerneja konstruaĵo por denove rigardi al la avizoj. La loko, kutime plena de gestudentoj, estis nun preskaŭ senhoma, ĉar tiuj, kiuj ankoraŭ havas posttagmezajn lecionojn kaj ne povis hejmeniri kiel navedantoj, estis en la kantino. Nur figuro sidis tie ĉe la fenestro. Mi povos havi la impreson, ke vi atendas min, Sofia, diris Johano al sia samklasanino. Effektive, Sofia confessis sincere, ĉar mi ankaŭ havas kelkajn demandojn, al kiuj mi ŝatus ricevi respondon en malstreĉa etoso dum kafo kaj brioĉo. Kompreneble tio fosos grandan truon en mia magra studenta enspezo, respondis Johano. Sed ĉar vi tiel bele petas, mi ŝatus fari al vi la favoron. Ja ne estas akcepteble, ke vi estu traktata pli malbone ol Ivona, precipe ĉar Ivona nur ĉeestas la bazan muzikan kurson. Ĝuste tio estus mia argumento, kaj fakte ne estas mia afero, sed espereble vi havas neniun aferon kun Ivona? Ne, neniu problemo. Ni interkonsentis, ke ni ne volas esti pli ol amikoj. Precipe, ĉar ŝi verŝajne jam sekrete donis sian koron al iu alia. Kaj ĉu mi povas supozi, ke via demando ne estis tute sindonema? Nu, mi pensis, ke mi prefere demandu antaŭ ol mi esperas. Fakte, la konkurenco estas furioza, kaj se jes, sed mi konservos tion por poste, kiam ni povos sidi en la kafejo kaj paroli sen zorgo pri scivola oreloj. Do vi volas sidi kun mi en la golfeca ĉambro? Se mi povas esti tiel malmodesta, ja ankaŭ al Ivona vi donis tion, ĉu ne? Mi jam pensis, ke mi devas plenumi tiun vian deziron, sed mi vere havis ion por kompensi kun Ivona, kvankam fakte estis kulpo de Monika, ke ŝi devis pruntedoni sian amatan instrumenton al mi. Kiu volas pruntedoni sian instrumenton, eĉ se ĝi estas por bona celo? Ili nun atingis la malnovan urbon, kaj la kafejon nomatan laŭ ĝi.
Unu el la uniformitae servistinoi tui alcuris cae malfermis por ili la golfetsan chambron. Ha, Sophia ecriis enthusiasme, mi nur audis pri gi, sed ci tiu superas miain attendoin. Precipe ci tiu quieto, quasar ci tiu chambro ne plu estos parto de la cafeio. Bone, jen ciu por hodiau. Daurigut sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienzo, cae gis la revido. Cae ne forgesu, abonu mian canalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Gis.